This is Channels Television's breaking news. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. نشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. N baadiŋ Ɲaamina Westinkoolu muruta naŋ ne kotenke. Biriŋ n bota diyaamoo la doroŋ n ŋa kibaaroo soto. I ko n ka yaamaroo meŋ dii nuŋ, ka a fo moolu ye ko kuruwo ye a saŋa jamaa baa, i be a janjaŋ na jaamaŋolu to, NPP-nkoolu, puru ka a tala atolu Ɲaaminankoolu teema. I ko kuruwolu ye naati jaamaŋolu to le. N baadiŋolu, ali ŋa n hakkiloo tu baake. Ali la Ɲaamina Jaloo, Jaliba Kuyate ko, politikoo mu ɲoo yaayaa le ti. Bari ntolu la Afrika, m maŋ a miira ntolu ŋa wo noo. I be kuruwo samba la mooroolu yaa, puru i ye wo kuruwo ke kaatumoo kono, ka a dii moolu la ka i sondomoo faliŋ ka a jakasi. Junuboo le mu, a maŋ beteyaa. Bari hakkilimaa dammaa le ka a moyi. Baadiŋ Ɲaaminankoolu, n lafita puru ŋa diyaamu ali ye, n niŋ ali ye kacaa. I ye a loŋ nte ŋa a fo ali ye ne nte mu ɲepetoo le ti. I ye audio kii n ye naŋ tili naani koomanto. A audio, n na kiyankoo doo le ye a diyaamoo wuliyaa. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye ne ɲiŋ politikoo niŋ Yaya Jammeh bota jee, ali be wuliyaa siifaalu moyi la. Anduŋ Ala ye n deemaa mennu ka a fo jamaa be kono. Doolu kutamaalu le mu de, wulu kutoolu. Bari jamaa be kono wulu kotoolu le mu. I dalita wuliyaa meŋ fo la Yaya Jammeh la maraloo kono, i ka wo wuliyaa siifaalu le fo. Anduŋ wolu kono moo doo be jee, m buka lafi ka a la kumoo fo bayiriŋ poroci porocoo le mu. Bari ŋa a je naafiki baa, wulu baa, a daa buka tooɲaa fo. Yoo, niŋ itolu ye a miira politikoo mu moolu la haaji tiɲaa le ti, hadamadiŋo seekee ko, a fele ŋa Lamin R Dabo baa de. Lamin R Dabo, niŋ meŋ ko a ye ko woluŋ, wolu, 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 saame ite be faale la, a be i juubee la, a be a fo la ɲiŋ, ŋa a miira ɲiŋ n na kuwo maŋ diyaa a ye. Hadamadiŋolu, ali n si n hakkiloo tu, saayaa buka sara. Niŋ i be kuma fo la moo ma, a make sure i ye meŋ fo a ma, a ye ke tooɲaa ti. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Anduŋ hadamadiŋo ye feŋ wo feŋ fo i neŋo la, Mansa Tallaa be kontiboo la a la. Wallahi, nte si n kali Alkuraanoo la. Wo diŋ kendiŋo a ka kumakaŋo meŋ fo, wallahi faniyaa le mu. Nte ye ŋa dindiŋyaa ke Ɲaamina Katamina, ŋa moo meŋ loŋ a siyaata baake. Bari i ye audio ɲiŋ kii n ye, ŋa a lamoyi, n niyo kuyaata. Kaatu i ka meŋ tuumi wo to, nte maŋ wo faŋo la nomba soto. Wallahi, a la nomba te n bulu. Bari mennu fanaŋ faŋo ye wo kendiŋo koolu, wo wuloo koolu, ŋa n na kisikisiroo ke fo ŋa i maariɲolu loŋ. So a ka munta itolu ye Katamina bee juubee le, i maŋ moo soto, i be kaŋo laa la meŋ na fo a muna Seeku Kuyaate. I ko wo le ka kumakaŋolu fo nte ye. Nte maŋ Seeku la nomba soto. Wallahi. Bari n be meŋ fo la n kotoo Karamojo Adama ye, i si i hakkiloo tu, alifaa le mu i ti. N be meŋ fo la Solo Kumba ye, i si i hakkiloo tu. Solo, n diyaamuta i ye ne de, anduŋ n ko i ye ne ko, n be a maa la kuwo horomoo niŋ buuɲaa la, n maŋ lafi ka kumalu fo i ye, Solo Kumba. Fo Solo, ite lafita a fo la ite la kuwo, nte te wo loŋ noo la Katamina, nte la bambayaa be ɲaameŋ. N ka wandi moolu taalu loŋ, sako n faŋo ye dindiŋyaa domandiŋ ke daameŋ, ŋa daameŋ loŋ. Janniŋ atolu be Demba QCell, kiyankoolu la wo saa namariŋo, wo wulu baa. Janniŋ atolu be wo kumandi la, ali be diyaamu la. Demba QCell faŋo meŋ ali ka a kumandi, ali ate faŋo ɲininkaa baŋ, a wuluuta suwo meŋ kono. A wuluuta suwo koridaa meŋ kono Koinala. A bee mu UDP le ti. Demba QCell, ate faŋo maŋ wolu yelemandi noo de, a niŋ mennu wuluuta koridaa kiliŋ, a maŋ wolu yelemandi noo. So a be atolu ɲoominankoolu lelu kuŋolu seyindi la ɲoo la, puru ka a fo mansakundaa ye ko kaari ɲolu bayi. Fo Demba QCell maŋ ɲiŋ loŋ ko niŋ a ye moolu la haajoo tiɲaa, yoomal kiyaama niŋ i be kiiti la le, niŋ i maŋ a tooɲeŋ. Fo hadamadiŋo maŋ sila kaburoo la baŋ? I ka meŋ tuumi, ite Demba QCell, i ka meŋ tuumi, maybe i maŋ a loŋ faŋ, i maŋ a loŋ muŋ moo siifaa le mu. N be faama la la n na dindiyaalu, wo buka haaɲi faŋ, a la diyaamoo maŋ siyaa. Anduŋ i ka nte je, n ka n hakkiloo tu moo la hakkoo to de. Puru i ye a fo ko bo wo le ka kibaaroo dii Bamba Mass la. Bari mennu faŋolu ka kibaaroo dii n na, biriŋ i ye ɲiŋ kumoo moyi, a ye i jaahali le. I ko n ye ko n maŋ a loŋ junuboo, i be junuboo soto kaŋ, n ko i ye ko n te n dee la, n be a fo la i ye ne. N be a fo la i ye ne, i si a loŋ. N te a fo la i ye jumaa le ka kibaaroo dii n na de, aniŋ i maŋ wo barakoo soto. Bari i ka mennu tuumi, i ka junuboo le soto i ye. Ite maŋ a miira meŋ faŋo ti wo le mu. Silaŋ ɲiŋ kuruu talaa meŋ be keeriŋ, a ka munta wo le wo fanaŋ fo n ye. Mitiŋo meŋ fanaŋ keta jana, Kebaa Bah ye mitiŋo meŋ kumandi Sambaŋ, a ka munta ate le wo fanaŋ fo n ye. Ite ye saatewo bee juubee, i maŋ moo juubee noo, i si meŋ tuumi noo, fo meŋ na kuwo maŋ dii i ye. Ali si ali hakkiloo tu wo to. Ɲaamiŋ na ntolu le wuluuta, ntolu le ka ɲoo baadee. Anduŋ i ye moo doo tuumi, a si ke noo i ye a tuumi luŋ meŋ, wo saŋo te, wo jaaroo te ite tara la. Anduŋ i be hadamadiŋo, ŋa hadamadiŋo sondomoo loŋ ɲaameŋ, i be malu la ka taa ka a fo a ye ko nte le ŋa i report kaariyaa puru i ye i bayi, i hakkoo tu n ye. I be malu la le ka wo fo, because i be a fo la niŋ moolu ye a loŋ ko nte le mu, n too le be kuyaa la. Bari i too si kuyaa duniyaa, wo le fisayaata i too ye kuyaa laakira. Nte de nte be haaɲi la wo la, nte. N too ye kuyaa duniyaa jaŋ, wo le fisayaata yoomal kiyaama ŋa futa jee, daameŋ i ye a loŋ ko n te moo daani noo la a ye balafa n ye, n te moo daani noo la a ye yamfa n ye, n na junuboo n be a joo la wo la. N na baraajoo, astafurullah, n be a joo la wo la. Nte maŋ lafi wo la. Ali ali hakkiloo tu. Niŋ ali be laariŋ ali faŋ na, ali be laariŋ ko ali be karitewo soto la le, moolu be bula la ali nooma le, ko ali be tooɲaa le kaŋ. Muŋ ne ye a tinna ali be lafi la puru ali be moolu toolu kuyaa la? Ali be wuliyaa laa la moolu la kenseŋ. Ali be moolu telefonoo ke la, ali be moolu kumandi, ali be a fo la kaari niŋ kaari niŋ kaari niŋ kaari niŋ kaari. Wolu le be teŋ. Nte Gambia, moo meŋ bee ka nte kumandi, meŋ bee ka informationoo dii n na, nte maŋ suula Katamina n kamma faŋ niŋ n pareeta. Niŋ n pareeta. N ko Katamina karambuŋolu be jee, civil servantsolu be jee le. Nte niŋ a diyaata n ye n maŋ suula Kataminankoo faŋo ma, n si Katamina kibaaroo soto. Niŋ a diyaata n ye n maŋ suula Piɲaayi diŋo ma, n si Piɲaayi kibaaroo soto. Because n maŋ lafi ka moolu fayindi ɲoo kaŋ. Naafikoo doroŋ ne ka wo ke noo, nte maŋ ke naafiki ti. Wo le ye a tinna ŋa n baŋ far, n ko n te duŋ na naasona puntoŋ pantaŋ. Nte naafikiyaa nte maŋ a noo. Nte niŋ mennu mu kunuŋ hani bii n niŋ wolu le mu. Hani NPP moolu mennu be jee, n niŋ mennu mu kunuŋ hani bii n niŋ wolu le mu. Politikoo te n niŋ i kuyaandi la, fo niŋ itolu niŋ i faŋolu kuyaata de, niŋ nte te kuyaa la. Hani saama niŋ n niŋ i benta, n si i mini la, n si i je le. Nte ŋa politikoo muta wo le ti. Bayiri politikoo buka nte balundi. N ka wuli le n ka taa n na dookuwo la. Politikoo buka nte la haajoolu topatoo. Fo politikoo a ka n na naafuloo meŋ tiɲaa de. Bari ŋa a je ko n ka wo ke bankoo le, hubbul watanu minal iman. Nte laata wo le la. Wo daliiloo le ye a tinna ka n na feŋo bondi ka bankoo tanka. Wo ka daraloo kuuriŋ. N bulu kenseŋo faŋo ka loo faŋ, a buka muluŋ ɲaa koto feŋ na. Bari ali si ali hakkiloo tu, Demba Saɲaŋ, Demba Satu Fayi, i hakkiloo tu. Demba, ite maŋ politikoo noo fereŋ, i maŋ i bulubaa loŋ, sako i maraa. Ite fetenta kiloo kono kunuŋ ne, ite maŋ feŋ wo feŋ ne loŋ politikoo to. Politikoo maŋ ke ka ɲoo haajoo tiɲaa. Politikoo mu ɲoo yaayaa le ti, Demba. Bii ite be dulaa doo to, doo be dulaa doo to. Kunuŋ i maŋ tara, kunuŋ NPP naata maŋ soto waatoo meŋ, i be Yaya Jammeh le nooma, Demba Qcell. I be Yaya Jammeh le nooma. N ko i ye ne niŋ politikoo banta, i ye mennu bee ke, fo ŋa i kurupeɲe. Because i ye n kotoo neŋ Lansonko, a maŋ tus ke la. A naata mee too faŋo fo a la diyaamoo kono faŋ. I bulata a la, i ye a neŋ. I maŋ daŋ wo to, i bulata kiyaŋ bee la, i ye kiyaŋ bee neŋ. Hani a la koridaa Wulema Kunda, i ye moo bee neŋ jee, meŋ bee be UDP, i ye a bee neŋ. Kaatu i maŋ i fo kumoo le loŋ. Ite be meŋ fo la, i neŋo be meŋ fo la, i maŋ a loŋ. Kuwo doolu be jee, i ka i daa jenkendi wo le ne, Demba Qcell. A si ke politikoo ti ɲaa wo ɲaa, i ka i daa jenkendi kuwo doo, because i niŋ moo doo be opposite politique. Saama i niŋ a si tara noo parti kiliŋ. A si ke noo saama nte niŋ ite tara parti kiliŋ. Bari hakkilintaŋo le buka wo loŋ. Ko ite hakkiloo sondomoo be kunturiŋ ɲaameŋ, ite Demba Qcell. Niŋ i ye a je nte buka i jaabi, n ko i ko poroci poroco m buka wolu danku. Bari ŋa ite la situation o je ɲaameŋ, i ye kumoolu mennu fo, fo ŋa domandiŋ fo i ye jee, Demba. Mennu ye i inform i ye wuliyaa le fo. Mennu ye i inform, wolu be kamfariŋ ne. Mennu ye i inform, wolu jusoo le be farariŋ. Anduŋ wallahi ŋa i buuɲaa le. Niŋ wo nte Solo Kumba, m be kuma le fo la Solo Kumba ma, moo bee le be jaahali la. Nte ŋa wo loŋ ɲaadii le? Ntolu le ka taa Tomboroŋ katoo la. Ntolu le ka taa kuwo la da woyoo to. Ntolu. I maŋ koto Karamoja Adama moyi. A ko a nene nte sika naŋ woyoo to le ka n samba naŋ suwo kono. Koto ŋa a miira wo tumoo n ketuta le, ŋa a miira m maŋ bo wo kalama de, tooɲaa, tooɲaa. Moo buka a fo koto i maŋ tooɲaa, wo nte te haaju la wo fo la, wo maŋ n kundaa kono. Bari ŋa a miira wo tumoo a si ke noo n ketuta le. Bari m be n teerimaa ɲininkaa la le. Because n niŋ wolu le ka taa baake, Mansa Koloŋ ɲolu, ka taa Yuba ɲolu i doomaa. M be wolu ɲininkaa la le. Maybe a si ke noo, koto karamoo, a si ke noo. Bari m maŋ bo a kalama, n maŋ a remember hani saayiŋ. N ka sii le, n ka miira, n ka a fo bari koto a ye n sika woyoo to daameŋ, a ye n samba naŋ suwo kono, m maŋ wo remember fereŋ, fereŋ, fereŋ. But anyway, i ye a loŋ, ali ŋa n hakkiloo tu ɲoo to. Billahi, nte maŋ, Katamina Diŋo nte wo koŋ na. Hani, Katamina Diŋo, nte wo koŋ na. Niŋ m maŋ meŋ na tubaaɲi suuɲaa, ŋa i la siisoo suuɲaa, ŋa a domo. Wo tuma n na dindiyaalu kono. Waraŋ ŋa i la tiyo wutu i la kunkoo to, ŋa a domo. Ŋa a ɲimi. Wolu bee ka ke le dindiyaa kono. So wo le ye a tinna nte buka lafi Katamina Diŋo faŋo fenke la. Niŋ i maŋ n maa, nte buka i maa. Ala ye a loŋ. Moolu ka nte faŋo tuumi le faŋ, i ka a fo n ye ko i buka soŋ na, NPP, moolu mennu be jee niŋ mennu mu teeri ti nuŋ kunuŋ, i buka i maa. N ko i ye haa. M ba wuleŋ ka a diyaata nte la, niŋ nte maŋ i maa, fo muŋ ne ye a tinna ite te i maa la? Bari moo buka nte joo puru ŋa diyaamu, n faŋo le ka diyaamu n faŋ ye. Moo buka crédit ko saŋ n ye, n faŋo le ka crédit ko saŋ n faŋ ye, nte le be a choose la, meŋ diyaata n ye m be wo le fo la. Moo buka nte niŋ moo fayindi ɲoo kaŋ de. Bari ali si ali hakkiloo tu ɲiŋ kuruwo to. Ɲaaminankoolu, ali ali hakkiloo tu ɲiŋ kuruwo to, i ye meŋ samba naŋ jaamaŋo to kunuŋ. Jaamaŋolu to taariŋ, ali ali hakkiloo tu wo to. I be yaayi kaŋ saatewolu kono le, i be kodoo dii kaŋ moolu la de. Koridaa wo koridaa 3000. 3000. 3000 wo mu muŋ ne ti? Dalasi 3000. Munna i ye a miira wo faŋo, munna jelu le mu? Is it 60 pounds? Yeah. Wo ɲaŋ na tambi la wo la. N ko hani ko i ye nte joo meŋ na, hani i ye wo samba Katamina faŋ, i ye a kafu wo ma aniŋ piɲaa, i ye a dii n na, wo le ye n so duwaa la, wo faŋo si beteyaa faŋ. 77 pounds. Illa wala n koto Adama, n koto Adama la jusoo ye a batandi. N koto Adama Barrow, a jusoo ye a, ɲaaminankoolu, niŋ ali ye karite fayi Adama Barrow ye, kamfaa siifaa meŋ be a la. A la naafuloo meŋ bee dunta ɲaamina, niŋ ali ye karitewo fayi a ye, a be kamfaa la ali kamma, niŋ ali maŋ a fayi a ye, a be kamfaa la ali kamma. N si wo koyindi ali ma. Kuruwo meŋ ye a naati, ali ali hakkiloo tu wo to doroŋ. Because nte maŋ lafi kaatumoo ye moo maa ɲaamina. Kaatumoo jawuyaata. Kaatumoo jawuyaata baake saka a dadaa la. A la forcewo le mu. A la forcewo le mu. Ŋa kuulu je jaŋ. Ŋa kuulu je. Aa baa. Bari ali ŋa n hakkiloo tu baake de ɲaamina. Ali ŋa n hakkiloo tu baake. I ye ɲiŋ kuruu sinsiŋolu mennu samba naŋ i ka a talaa jaamaŋolu to, ali ali hakkiloo tu. Anduŋ koridaa wo koridaa i ka duŋ jee, niŋ i ye 3000 dii ali la, ali a domo. Saama niŋ ali taata, ali ye ali la karitewo fayi. Ali ye taa sii ali la suwo kono, ali ye tenkuŋ tek. Niŋ a maŋ gaɲee, moo bee le maŋ a fayi a ye. Niŋ a gaɲeeta, moo bee le ye a fayi a ye. Yoro Sow niŋ a gaɲeeta, hani mennu maŋ a fayi, i si a fo ŋa a fayi a ye ne. A baadiŋolu Fula kundaa niŋ Mandinka kundaa bee, aniŋ Suruwaa kundaa. Niŋ a boyita moo bee si a fo nte fanaŋ ŋa a fayi Birom le. Politikoo be wo le ɲaama. A maŋ jara kamfaa kuu la. I ye a loŋ niŋ i ye wuliyaa fo Adama ye, i taata i ko a ye ko n be ɲiŋ ke noo la le, anduŋ a koyita i ma ko i te a ke noo la. I katu kamfaariŋ ne, because i ka a fo le niŋ n taata a kaŋ n be muŋ ne fo la a ye. Ɲiŋ ne Adama Barrow niŋ Majanko Samusa, a displayta Majanko bulu, a maŋ mee baake. Nte ka bo, nte ŋa a fo ali ye ne duɲoo le mu n ti, ɲepetoo le mu n ti, feŋ buka nte kumpa. Wo le la n na kuwo ka NPP jaahali, tuumiri siifaa te keeriŋ maŋ meŋ. Labaŋo faŋo i ko, Bamba Maasi wo tuma a be Tubaabuduu, moolu mennu be Senegal, ate le ka i record a ka a kii Yaya Jammeh. Niŋ nte ka wo kii Yaya Jammeh nuŋ, tonno a te n declare la wanted. Moolu ka bo Tubaabuduu le, i ka Yaya Jammeh kajafi ka taa Gambia, i buka i muta. Bari nte too be lisitoolu le kono, moo 10 foloo foloo, Yaya Jammeh ka a yamfuta moo bee ma fo moo 10, nte be wo moo 10olu le kono. Bari komeŋ i la ɲiŋ wuliyaa foolu doroŋ puru ka moolu fenke, i be a fo la i ko, Bamba Maasi ŋa a fo ali ye ne, a ka moolu le record, Bamba, haa, tooɲaa le mu, n ka moolu le record, nte ka wo ke le. Nte buka n kaŋo jaa wo la, n ka moolu record le. Bari n ka mennu record, n ka wuloolu le record. Naafikoolu mennu ye a loŋ ko n niŋ i bee be nuŋ UDP. I ko because of itolu fanaŋ lafita enjoy la le. I ye meŋ fo, i ko i lafita enjoy la le. Nte ŋa naa ŋa join i kaŋ wo tapaleyaa kono. N ko n te a ke la, ŋa wolu le record. Niŋ wo nte n buka moo record fo niŋ ŋa i la permission soto. Niŋ i ye kuma kummaa fo n ye, meŋ ye a loŋ ko a nafaa warata, i ko n ye ko ɲiŋ record i ye a kii, i ye a dii kaari, i ye a play kaari ɲaa la. Oh, I can do that. Bari ali i juubee de. Saama i be i la bagaasoolu paaki la ɲaameŋ na, i be bo la jee. Ali i ɲaadaalu juubee fo ali be i je la ɲaameŋ na koteke. Woto i ye kuruwo meŋ naati ali la, ali si ali hakkiloo tu a to. Ka ali dammaalu janjaŋ kuruwo le mu, not ka ali kafu ɲoo ma. Muŋ ne ye a tinna i minaa waatoo meŋ na i be Birom Samba la, na i maŋ kuruwo saŋ i ye a samba ali ma? Mu ɲiŋ kuruwo meŋ i ka a naati, wo nafaa mu muŋ ne ti? Ali faŋolu ye ali faŋ ɲininkaa, ɲiŋ kuruwo meŋ i ye a naati teŋ i ka a janjaŋ jaamaŋolu to, a nafaa mu muŋ ne ti? Wo kuruwo mu puru muŋ? Muŋ ne ye a tinna mennu faŋolu ye a naati, ali maŋ wolu ɲininkaa, ɲiŋ kuruwo mu muŋ ne ti? Ɲiŋ le ŋaniyo finta. Yoo, ite bi taa mooroolu le yaa, mooroolu le be a fo la i ye kuruwo saŋ, ɲiŋ kuru saatee wo saatee, i ye ɲiŋ kuru diŋ nankam saŋ na jee, kuru wuleŋ nankam, kuru koyi nankam. He! Ala ye n deemaa kiilaa horomoo to. Bari Ɲaamina la kuwo ye m balafaa baake. Bari n jikita ko Ɲaamina forobanku le mu. N jikita ko Ɲaamina mu forobankoo le ti. Anduŋ n jikita ɲiŋ fanaŋ na ko, i te Ɲaaminankoolu neenee noo la. N jikita wo la le. N jikita wo la le de, ko i te Ɲaaminankoolu neenee noo la. Alamaa Ala ye n deemaa doroŋ. Bari n si ɲiŋ fo ali ye ko nte Bamba Serigne Mass Kadimu Rasul, nte suulata kibaaroo ma ɲaa wo ɲaa, ɲaama n ka a soto wo le ɲaama. A maŋ jara ali ye moolu la haajoolu tiɲaa, ali ye faniyaa laa moolu la, ali ye wuliyaa laa moolu la, ali ye report i ye bayi kenseŋ ke daliili te a kaŋ. Nte suulata kibaaroo ma ɲaa wo ɲaa ɲaama, n ka a soto wo le ɲaama. Anyhow. Bari moolu tuloo be n na le. Adama wo Barrow wo ye a loŋ ne ko Bamba Mass ka kibaaroo soto, a ka Adama jaahali ɲaameŋ. Surtout anduŋ wo le mu the most, a faŋo ko ate le mu the most informed Gambian ti, the most informed Gambian. Adama Barrow la kumakaŋo. Maŋ ke n na kuma ti. A ko he is the most informed Gambian. Bari being the most informed Gambian, ate, comme ate moo meŋ ka kibaari katamba ate la, a maŋ soto Gambia. Bari wo bee a ka jaahali Bamba ka ɲiŋ kibaaroolu bondi miŋ. Woto atolu be faŋ batandi kenseŋolu la. Ali be ali la junuboolu kafu kaŋ. Ka ali la junuboolu compile ɲoo kaŋ doroŋ. Moolu be junube kafaroo la, atolu ka a kafu. Woto ali si ali hakkiloo tu ɲoo to. Karte fayoo fele a naata, a be tambi la. Ɲaamina. A fele a naata, a be tambi la. Saama teŋ, a banta fereŋ. Saama by this time, kuusaa te i loŋ. Moo bee be a loŋ na meŋ be ke la. Niŋ a tara Ɲaaminankoolu ye a decide ka kartoo fayi Birom ye, falillahi alhamdu. Wo mu ali la choice le ti. Bari n si ɲiŋ fanaŋ fo ali ye ko niŋ ali ye Birom kaɲandi, ali a juubee fo niŋ a taata dipitee buŋo to, ali lafita meŋ na a be wo le ke noo la jee baŋ. Ali wo fanaŋ juubee. Alla, bari m maŋ a miira too le be ɲaamiŋ na. Moo wo moo mu Ɲaamina diŋo ti, telefonoo sika kabiriŋ saayiŋ. Janniŋ fanoo be ke la, ali ye ali la baadiŋolu kumandi telefonoo to, ali ye diyaamu i ye. I ɲaa be tilindiŋ kodoo la de. Nduŋ niŋ moo maŋ diyaamu i ye, ka i sondomoo tenkundi, kodoo mu seytaani feŋ ne ti. Seytaani biriŋ a ye hadamadiŋo koroosi, a ye kodoo le, a ye feŋo le dadaa meŋ ye a loŋ ko a sondomoo be tara la looriŋ meŋ kaŋ ka ɲina Ala la. Ɲinaŋ na moo ka a la foroyaa saŋ waafi noo, ka a la foroyaa waafi kodoo la. Ali si ali hakkiloo tu baake. Ɲaamina, meŋ be keeriŋ Ɲaamina, a maŋ moo kumpa, m bee le ŋa a loŋ. Meŋ be ka taama jee, ŋa a bee le loŋ. Bari ali si ali hakkiloo tu, n naata puru ka ɲiŋ dammaa le sindi ali ma. Ali baadimmaa le mu Bamba Serigne Mass Kadimu Rasul. Alamaa Mansa Tallaa ye Ɲaamina so kiilaa horomoo to. Alamaa n na natoolu timma la. Alamaa Ala kana Ɲaamina kawwaali. Alamaa Ɲaamina lafita meŋ na, Alamaa wo ye ke kiilaa horomoo to. Ali baadimmaa le mu Bamba Serigne Mass Kadimu Rasul. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ala baraka baake. Kibaaroo naata saayiŋ, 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 saayiŋ. Ŋa diyaamoo kuntu doroŋ, kibaaroo futata saayiŋ, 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 saayiŋ. Haa, n baadiŋ Ɲaaminankoolu, n ka meŋ fo ali ye buta a maŋ baayi de. Saayiŋ, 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 Hamat Bah. Hamat Bah, Minister of Tourism, right now, komi n niŋ ali be ɲiŋ diyaamoo la teŋ meŋ ke, a la motoo fele a loota manoo kaŋ, a ye a ɲaatiliŋ Jareŋ maafaŋo la. Bari saayiŋ, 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 aniŋ Alhaji Babu Ceesay, Kerkatim, aniŋ NPP la campaign manager. Moo le foloo, moo le bota i stop la saayiŋ saayiŋ, a ko i ye ko carte, campaign o banta, atolu ka muŋ ne maaɲaa siifaa ke. Generator, i ye wo le samba Kerkatim, aniŋ Ker Malumaɲolu to, puru ka generator samba jee saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Ŋa meŋ fo ali ye a te baayi la de. N ko ali ye ɲiŋ suutoo le mu be ke la carte tiɲaa waatoo ti, ali si ali hakkiloo tu. Ɲaamina West nkoolu saayiŋ, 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 saayiŋ. N niŋ ali be ɲiŋ diyaamoo meŋ na teŋ, Honorable Hamat Bah aniŋ pick-upo, i bota generator joloŋ na Kerkatim saayiŋ saayiŋ, i niŋ Alhaji Babu Ceesay. Kerkatim. Alhaji Babu Ceesay aniŋ NPP National Puntum Pantaŋ na campaign manager. Moo diyaamuta i ye saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Itolu ye a loŋ ne jumaa le mu. Nte a maarii too fo la de. Bari ali si ɲiŋ loŋ. Komi n ka meŋ fo ali ye doroŋ ko Kadimu Rasul, hani bendaŋo niŋ a jolonta Gambia kono, Wallahi, Allahu Taala ye n deemaa, moo si, moo Gambia meŋ ye nte kanu, wo le siyaata meŋ ye n koŋ. Moo doo si n kumandi a si a fo n ye kunuŋ Benda wo jolonta ntolu la ɲiŋ dulaa kaari le. Woto Gambiyankoolu, ali ŋa hakkiloo tu baake, surtout ɲaaminankoolu. Ɲinnu faŋolu maŋ tara laariŋ atolu ɲaaminankoolu la. Silaŋ niŋ atolu ye kartoo dii ɲinnu la, i be muŋ ne ke la ali la? Koni Ɲaamina, ali ɲoo tiɲaa bula, ali ye Ɲaamina la nafaa juubee, meŋ be Ɲaamina samba la ɲaato, ali ye wo juubee. Niŋ a ye a tara yoro Ɲaamina la nafaa be wo le bala, ali kartoo dii Yoro la. Niŋ a be Birom le bala, ali a dii Birom la. Kunoo daakaloo niŋ a dampaŋo, meŋ be kunoo nafaa la, kunoo le ye wo loŋ. Bari a ye a loŋ ko a ka tii dampaŋolu la, bari daakaloo a ka domoroo ke wo le la. N baadiŋ ɲaaminankoolu, saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Honorable Hamat Bah. Honorable Hamat Bah, ɲina daakala jaŋo. Mama Kandeh ko meŋ mu ɲina daakala jaŋo ti. Saayiŋ, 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 a bota generator drop la Kerr Katum. Alhaji Fafa Ceesay ɲolu la saatewo to. Suma mbokki Olof yi, ñi nekk Kerr Katim, maa ngi leen a nuyu, maa ngi leen a gërëm, maa ngi leen a sant. Yéen a nekk ci biir dëkk bi. Léegi la pick-up Hamat Bah ak Alhaji Fafa Ceesay seen doomi dëkk, ak campaign manager National Puntum Pantang, National Pisir Pasar. Léegi lañ jógee Kerr Katim, bàyyi fa generator ak Kerr Malume, ñu ngee dem boori Kerr Malume. Léegi Hamat Bah, léegi la jël yoon bi, mu ngee dem boori Jareng. Nañ bàyyi xel. Suma mbokk yi, nañ bàyyi xel. Yéen a nekk ci dex ji. Yéen a nekk foofu di coono, soo leen feebaree, kenn du ko xam. Hamat Bah mu ngi Banjul ci office am. Du xam kuy feebar, du xam kuy bugg a wasin, amul ambulance, du xam kuy am malaria, amul garab. So Hamat Bah isi fa generator. Generator boobu dafa faj soxla yu ndaw. Te li leen war ëpp na loolu. Musuɓe am fulɓe, miɗo salmini onon fof, yimɓe Ñaamina. Ko musuɓe onon Kadimu Rasul. Joo, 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 mi yetti kibaar. Joo, joo, joo. Hamat Bah, ɲina dakaloo bi. Ko joo o iwi Kerr Katim. Kañ e Alhaji Babu Ceesay, kañ ko ɓiɗɗo Kerr Katim, e campaign manager NPP. Joo, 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 e pick-up muɗum. Joo, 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 waɗi toon e generator. O jippi toon generator Kerr Katim. Waɗen hakkil. Waɗen hakkil. Kala no heɓi ñaw toon, Hamat Bah tinta. Kala no heɓi toon reedu, o faalaa jibini, Hamat Bah tinta. Si o heɓaani ambulance, Hamat Bah tinta. Wota hay gooto ari sikku minen ko puyɓe. Yimɓe Ñaamina, waɗen hakkil. Ñaaminankoolu, ali ŋa hakkiloo tu baake. Ŋa ɲiŋ kibaaroo le soto pour ka lanna ɲiŋ diyaamoolu kaŋ. Ali baadimmaa le mu Bamba Serigne Mass Kadimu Rasul. Saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ neŋ Hamat Bah bota Kerr Katim. Saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ a ye generator drop jee. Ali maŋ Kadimu Rasul loŋ, bari ali be a loŋ na le. Janniŋ fanoo be ke la, feŋ wo feŋ keta Ñaamina West, hani bendaŋ kesoo niŋ a jolonta jee, m be a loŋ na le. Atolu National Puntum Pantankoolu, nte niŋ atolu lemu. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Alamaa kayiroo sabati la Ñaamina. Ala kana fitinoo dundi Ñaamina. Kiilaa niŋ kiilaaramoo horomoo to, Alkuraanoo horomoo to, waatoo horomoo to. Insha Allahu. Salli ala Muhammad sallallahu taala wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din.